Bonsoir tout le monde. Ouvrons nos Bibles dans Psaume 106 et lisons les versets 47 et 48. Je répète, Psaume 106 et lisons les versets 47 et 48. Sauve-nous, Éternel notre Dieu. Rassemble-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton saint nom et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité, et que le peuple entier réponde : Amen. Louez l'Éternel. ʻIa ora na tātou i te ʻāruʻi, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i te ʻāruʻi. Tā tātou ʻīrava tei roto te puta a Taramo, 106, ʻīrava 47 e te ʻīrava 48. Taramo, 106, ʻīrava 47 e te ʻīrava 48. E faʻaora ia mātou, e tō mātou Atua, e Iehova ē. E haʻaputu faʻahou ia mātou, mai roto atu i te mau ʻētene nei. ʻIa haʻamaitaʻi mātou i tō iʻoa moʻa ra. E ʻia ʻoaʻoa mātou i te haʻamaitaʻiraʻa ia ʻoe ra. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua o ʻĪteraʻera, ʻo Iehova, mai tahito mai ā, e a muri noa atu. ʻA parau mai hoʻi te taʻata atoʻa ra: ʻĀmene. Hareruia.